mis on sinu jaoks Tartu maisus? Väga peen küsimus. See on linna süda ja inimesed, kes siin siblivad. Tartu on kunst. Tartu on art. It's probably the people who once you get to know them are some of the nicest people I've ever met. Ma ütleks nii, et Tartu linnas on siukest hingust, siukest emotsiooni, siukest iseloma, mida ei ole mitte üheski teises linnas maailmas. Tartu on lihtsalt Tartu. Ma armastan üle kõige Tartu. Tudengid, ise atmosfäär, väiksed kohvikud, kus tudengid õpivad. Tartu linn, Emajõgi ja tõesti haridus. Tartu maisus on ülikool, meeldivad maitsed ja muidugi Raekoja plats. Tartus on nii palju, ma arvan, neid kunstiasutusi ja palju teatreid ja kõike. Ja siis loomupoolest juba kõik inimesed, kes siin elavad, on ka sellised tunnevad kultuuri ja sellised vahedad. No ikka mingisugune selline feeling, mis siia nagu kuidagi imbub. Ma arvan, et koos inimestega kindlasti, aga selle ilmaga ka, mis siin parasjagu järjest hoogu kogub. Tartust Tartu, ma arvan, teevad need ikkagi tudengid ja ikkagi see sama head mõtete ja see tudengi meelsus ja sõike vaba meelsus, mis siin on ja sõike tore õhkond. Ja et see lihtsalt nagu kõnnidki siin tänavatel ja inim, nagu kõik see meeleolu ja inimesed on nagu hästi sellised. Ma arvan, et see kõik see õhkond, mis siin on, et tudengid ja kevad ja... Ja Tartu ilu. Tartu ilu on ilus. Haridus, Emajõgi. Ma olen hea väike linn. Emajõgi kindlasti. Ma arvan, et kõik, mis ikka sisevete ümber toimub. Inimesed siin on väga õnnelikud. Jah, see on selline nagu väikseline. Tudengid, välistudengid ja Pirogovi plats. See on lihtsalt inimesed, kes on nagu... Mis see sõna oli, mis sa ütlesid täna? Endas sembavad. Minu jaoks ongi need samad puiesteed. Ta luonto ja ihmised. Emajõgi. No, minu jaoks teeb Tartu ikka seda, et siin on väga palju noori. See on selline vaimne ja samas ikkagi kuidagi akadeemiline ja ikkagi nagu vabameelne. Ja keskkonna poolest suurepärane koht elamiseks. Inimesed kindlasti. Ja minu meelest on hästi sõbralikud, on hästi rahulikumad, kindlasti rahulikuma rütmiga kui pealinnas, aga ma arvan, et see ongi see võlu, et ei pea tegelikult alati kuskile kiirustama. Ja... Ma arvan, et kõige paremini seda tartulikust iseloomustabki täpselt selline tänane reede õhtu ja ma ootsin terve talve ja selle kohutava koroona kevade seda, et need trepid lõpuks täituksid seal Delta juures nende inimestega ja ma praegu olen super õnnelik selle pildi üle, mis mulle just hetke tagasi avanes. Et ma arvan, et see, mis praegu hetkel Tartus on, see soe ja see rohelus ja see jõgi, kus siin üllatavalt lubatakse isegi paadiga möllata ja skuutritega sõita, et see kõik ongi Tartu. Sümbioos. Minu arvates siin on väga hästi tasakaalus linnaelu ja maaelu, eestlased, välismaalased, haridus ja samas ka selline lihtsus ja siukene talupoja mõistus. Et kuidagi minu jaoks on Tartu nagu väga-väga hea tasakaal ja sümbioos erinevustest.